Shibutiso leshi lande laka. Ufan kutlai bebele rini. Tlamulo, nifan kutlai bebele siku ringwana ringwana. Petriosungula 2 verse 2. When should I read the Bible? Read the Bible every day. Aitlai verse. Bebele yeri, lishaku mi laba ngofu imani mi iba Kriste. Labanga punisiwangi ki unbelievers abalabi bebele, abanaveli bebele, abalabi kutlai matsalwa. But ba Kriste should desire ngofu. Ba labayini. Ba finaku laba rito. Injani. Bebele yeri vana lava hakucharewaka. Vana, children, what do they desire more than anything else? Vana, ngofu, valaba masi, abalabi shinkwa, abalabi nyama, valaba nchamba, valaba masi. Indladiofana, va Kriste, vafende kulaba, kunavela kurane ngofu, shilo shihi. Bibele yeri, rito. Why should we desire the word of God? Because loko itlai bebele hina itakula hawona ekutlai seken. Vanu labalavaku kutiban deliakuponi siwa. Vafen kutlai bebele masiku wow. Loko vanavela rito. Hindliofan lishaku vana valabamasi vatakula ishimoyen. Shibutiso nakambe. Ni fanele kutlai bebele rini. Tlamulo. Ni fanele kutlaya bebele siku ringwana. Petriosungula 2 verse 2.